Omoro kigwa bwe skuru ya bamura ya Kisii oyobege tubyara ritukoria igoro aseri mochorio gotema goita omoro kyoye nigo aikigwa sekegambero gya Kisii emambia ya rero iryo gosomerwa amamochaye omoro kigwa yo Isaiah Flora niga kanari mocherio bosio bomona chebi na Steve Onjoro kwa tarehe 12 mwezi wa Januari mwaka huu saa 1:30 Kisii High School Kisii Central Sub-County kinyume cha sheria walijaribu kumuua sababisha kifo ya Edward na fundi mabaya kwa kumdunga na kisu mara 4. Nikuwa na masikweli omwegereria gose omwadvocate oye Ben Gichana nigasabe kegambero kumubwato kane bond asengencho ere bado no moro kigwa ubwate myaka inse ye 15 nigo ekegambero kya mubwato kane bond ye chisiringi chiribu 50 nigo ikinekyo kerachyo kogambwa chitariki 25 na ibere no mukagiro yo kobekwa asechera yabana yamanga. The accused person is granted a bond of 100,000 as a surety or a cash bail of 50,000. The accused to be remanded at Manga Children Remand Home will mention the matter on 27th of January for pre-trial. Na sense moyende korwase skuru ya mokwerero egotoka ewadi ya Kemera imeye county ya Nyamira nigo moro kigoyo mo okoro kwa Mofat Masese wekerasi ge 10 abekwa byarama yega yogotema komo Kenya omukonyi bu mwalimu monene gotumia omoro kyoyo niga konyetwe na boro kyabande abuba musibete omukagiro yo na kurangeria abanyanyimbo. Ruth Aluda, Yatembe TV.